Inga nia jilalam tumana khong tu la yok dong ma taya boy. Yang yang lam tum taya boy Nagamese la ngau gu ngonang molan jala na Nagamese la ngau gu ni. Konyak ngau yong ngau tiki hayang boy. Ajeng ha along alai ngonang. Boy na Nagamese la ngau gu ni. Moi tinde tumana Wangchim pha angbu fellowship pastor ba. Yong mong mai bai hipa pha tam bu jing se. Tao mong ma tai yang bu amai bu jing yu shi tu ba ka. Wan yong ma only mong mai bu pha tam bu jing se. Ma ti min yong baba ma khan ke sadi bhai khan ke ami biya kotha koi di kena ase neki? Ami extra mangi kena ase neki? Ki line de hole bi ina thakile aji pura moi ke hiru fellowship kokai bhai khan sadi baba khan maaf kuri dibi. Ahibole time te bhal din homoi aji ena healing service te revival service te attend kuribole para nai. Bishi khushi paise. Aji moi ena khara kuribole para tu ami laga takat para khara kura nohoi. Ami pari kena ami laga ichha para kura nohoi. Ami enakai etia koa nishina nisha pani tuk takle koi kena bishi alag dunia te thakise. Ishwar ami ke morom kura, ami ke bhal poa ami na buji kena thakise. Dimapur te dusra laga city town te nija jaga bi nohoi. Jara thaka time te ami laga suwali bacha khan najanibo apni khan tu nidikha para. Mongli koi kena ami laga suwali ekta ase, 7 sal hoise, class 7 te ase. Tai tu school te jai thaka ekta student thakise. Etu sal KBCM tu, KBCM te baptism lobole youth khan nimite program thakise. Tate Bible study joa hoile rest napai. Tai tu ekdam atma bimar hoi kena school te bi jabo napari. Baptism tu kurise, hoile bi eneka Ishwar para mati kena bishi bacha tu eneka dukh taklif dunia te thakise. Ami tu najane, ami Dimapur te thakise. Phone kuribole line nai, tower nai, eko nai. Ami ke phone kuri ase, bacha tu eneka ase koi kena. Hoile bi ami ke phone najai. To ek din ami phone kuribole tu ama khan bishi dur te berai, 5 minute, 10 minute jaile phone line tower pai. Etu para ek din Sunday din ami ke mon te ekdam yad ahise. Ghor maiki bacha khan family ekdam yad ahise moi ke. Etu para, "Ai, aji to eneka biya line te thakile bi aji to ekbar family ke kotha kuribo," koina ami mon te yad aha para tower bisari kena jaise aru thik phone ahise. Ahi kena moikhan mon te Soul Winning Ministry koina ekta healing ase. Tate laga pastor, youth director aru tate thaka youth director para phone kuri kena, chaplain dang manu ase, tai para phone kuri kena, "Oh, apan, apuni tu ahibole mon ase ne nai? Ishwar tu apuni ke lagi ase, apuni ke dorkar hoi ase. Apuni laga bacha bachabole mon hoile apuni ahai lobi de, ahai kena bacha bachai lobi." Imani koi kena phone kati dise. Eneka kati dia pichete ami tu mon tu ekdam dukh. Etu pichete ami bhat khaile bi bhal nai, homaile bi bhal nai, eneka ekdam restless thakise. Etu para ketia bi moi Ishwar naam naloa manu ase de moi. Moi bishi dukh ase, biya ase, koina thaka ase dunia te. Etu rati eneka kotha huni kena dhoraise, moi dhore. "Oh Ishwar, moi ke etu ki kotha huni bole dise oh? Apuni moi ke bhal para janai dibi na, pap dunia te thakile bi, Ishwar, apuni tu mon dangor manu ase. Ami ke message tu bhal para hunai dibi," koa time te. Rati te moi ke ekdam jabole ghor te, atma tu pura ghor te kongi jaise. Body hi khaile bi bhal nai, bohile bi bhal nai, ekdam restless hoi jaise moi ke. Morning te, etu para tu moi ke bhabna kuri kuri kena ami la malik khan ke koise, "Oh malik, upai nai, moi tu eneka eneka dukh taklif te ase." Ami kiman din Ishwar morom para ami saki dise healing te, 31 days bacha nimite, moi nimite, sati bhai khan nimite, sob nimite milai kena moi, ami ke separate 24 days dise, etu khotom kurise. 7 days aru moi extend kuri kena loise, etu khotom kuri kena ekdam dukh taklif nathaki kena bhal para khotom kurise. Ishwar ke thanks dise. "Oh Ishwar, aji para tu moi apni la kam kuribo," koina Ishwar ke promise kuri kena aji moi eneka ase. Ami ke bi pratna ke modot kuri dibi, aru aji yate kiman khali nisha pani, brown sugar, biji mari na bera khan ke kha loa khai. Etu manu eneka koa nohoi. Baba ma khan, yate thaka sati bhai, kokai bhai khan nimite bi eneka Ishwar laga kotha koina aji ami khara kura nishina Ishwar ke khushi pai na tai laga naam ucha kuribo khara kuri dibi de koina. Diru te kiman sati kokai bhai khan dukh taklif nisha pani khai na ase. Tai khan ke bi ama khan sob pray te modot kuri dibo. Ami ke bi modot kuri dibi. Etia kokai ahibole para nai. Tai khan yandam bukhung fasting loi na. Kokai bi eneka dukh taklif te ase. Tai nimite bi ama khan ek time pratna kuri dibi de koina moi etu request kuri ase. Imani ase, moi aru kobole hoile bi kali kosong aru koi thakibo. Moi ekdam mon te bhabna kuri thakibole napara para koi dile bhal koina thaka tu aji eneka time homoi bhal ani dia para ekdam apni khushi pai ase. Thank you.